Un bachgen bach troes. Un tro, roedd hen wraig fach a hen ddyn bach yn byw. Un diwrnod, gwnaeth yr hen wraig ddyn sinsir. Pan agorodd y ffwrn, neidiodd y dyn sinsir oddi ar yr hambwrdd poeth a rhedodd i ffwrdd. Rhedodd yr hen wraig a'r hen ddyn ar ôl y dyn sinsir yn gweiddi, "Stop! Stopiwch!" Ond ni allent ei ddal. Chwarddodd y bachgen bach toes a dywedodd, "Rhedwch! Rhedwch ar ddwy goes, newch chi byth dal y bachgen bach toes." Hedodd y bachgen bach toes nes iddo ddod at gath. "Stopiwch," meddai'r gath, "rydych chi'n edrych ddigon da i'w fwyta." Chwarddodd y bachgen bach toes a dywedodd, "Rhedwch, rhedwch ar ddwy goes, newch chi byth dal y bachgen bach toes." Rhedodd y bachgen bach toes nes iddo gyrraedd ci. "Stopiwch," meddai'r ci, "rydych chi'n edrych yn ddigon da i'w fwyta." Chwarddodd y bachgen bach toes a dywedodd, "Rhedwch, rhedwch ar ddwy goes, newch chi byth ddal y bachgen bach toes." Rhedodd y bachgen bach toes ymlaen, ac yna daeth at geiliog. "Stopiwch," meddai'r ceiliog, "rydych chi'n edrych yn ddigon da i'w fwyta." Chwarddodd y bachgen bach toes a dywedodd, "Rhedwch, rhedwch ar ddwy goes, newch chi byth ddal y bachgen bach toes." Rhedodd y bachgen bach toes i lawr y lôn, ac yna daeth at fochyn. "Stopiwch," meddai'r mochyn, "rydych chi'n edrych yn ddigon da i'w fwyta." Chwarddodd y bachgen bach toes a dywedodd, "Rhedwch, rhedwch ar ddwy goes, newch chi byth ddal y bachgen bach toes." Chydig ymhellach, daeth y bachgen bach toes at fuwch. "Stopiwch," meddai'r fuwch, "rydych chi'n edrych yn ddigon da i'w fwyta." Chwarddodd y bachgen bach toes a dywedodd, "Rhedwch, rhedwch ar ddwy goes, newch chi byth ddal y bachgen bach toes." Rhedodd y bachgen bach toes ymlaen, yna daeth at geffyl. "Stopiwch," meddai'r ceffyl, "rydych chi'n edrych yn ddigon da i'w fwyta." Chwarddodd y bachgen bach toes a dywedodd, "Rhedwch, rhedwch ar ddwy goes, newch chi byth ddal y bachgen bach toes." Nid oedd yn hir cyn i'r bachgen bach toes ddod at fachgen. "Stopiwch," meddai'r bachgen, "rydych chi'n edrych yn ddigon da i'w fwyta." Chwarddodd y bachgen bach toes a dywedodd, "Rhedwch, rhedwch ar ddwy goes, newch chi byth ddal y bachgen bach toes." Rhedodd y bachgen bach toes ymhellach, ac yna daeth at ferch. "Stopiwch," meddai'r ferch, "rydych chi'n edrych yn ddigon da i'w fwyta." A dilynodd hir lleill. Rhedodd y bachgen bach toes ymlaen, nes iddo ddod at afon. "Stopiwch."
gweithiodd yn sydyn, gan nad oedd yn gallu nofio. Yna, daeth llwynog i'r golwg. Gallaf helpu chi i groesi'r afon, meddai'r llwynog. Daliwch fy nghynffon ac mi nofiaf ar draws yr afon. Gwelodd y bachgen bach toes fod pawb yn agosau eto, a sylweddolodd os na fyddai dianc, fyddai'n cael ei fwyta. Felly, neidiodd y bachgen bach toes ar ei gynffon. Yn fuan, dechreuodd y bachgen bach toes wlychu. Neidiwch ar fy nghefn, meddai'r llwynog. Felly, dringodd y bachgen bach toes yn uwch i fyny'r llwynog. Aeth y dŵr yn ddyfnach y tro hwn, dywedodd y llwynog. Neidiwch ar fy nhrwyn rhag i chi lychu. Dringodd y bachgen bach toes ar ei drwyn. Yna, chwipiodd y llwynog ei ben yn ôl a hedfanodd y bachgen bach toes i'r awyr, a gorodd y llwynog ei geg, a snap! Dyna oedd diwedd y bachgen bach toes.